Balik rehas ang 43 anyos na si Emilita Boton, kang San Antonio Street, Barangay Zone 3, Libon, Albay, matapos na magpositibo sa pagkondusir na entrapment operation kang pinagsarong pwersa kang Pedeg Bicol. Sa panginginot ni Police Lieutenant Colonel Harold Bruno, si IDG Albay as in Regional Intelligence Unit 5, nakumpiskar sa posisyon kan sospek ang sarong medium as in sarong big plastic sachet na may laog na pigtutubudang shabu na nasa 15 gramo as in nagkakantidad 102,000 pesos. Siya ay included sa Regional Calibrated Priority Database on Illegal Drugs dito sa buong Bicol. Siya ay isang high-value individual. Sigun sa opisyal, taon 2015 kan makulong si Boton huli sa pagkakaembwelto sa illegal na droga. Siya ay nahuli na ng implementation of search warrant na kinasa ng Libon MPS. So nung nakalaya siya, na-dismiss yung kaso, bumalik na naman siya sa ng illegal drugs, doon na naman ulit sa Libon. Arestado man ang 30 anyos si sila Arney Lubirisa kan Barangay 28 Victory Village kang syudad ning Legazpi sa pigkondusir na bypass operation kang Legazpi City Police Station pasado alas 6 kasubanggi. Nakumpiskar sa sospek ang 10 transparent plastic sachet laog ang pigtutubo na shabu na may gabat na 10 gramo o 68,000 pesos. Monitoring, ang validation po kan mga reports na makakuha po na kang satuya pong mga operatiba. Sa tabang man po kang komunidad na kung sa inyani po paulit-ulit na po ining pigataram na yaon po katabang may dakulaon ng tabang sa muya kang community na nakakariparo po kan mga presensya kin mga mararaot na elemento. Sigun sa ipatura, dati naman nanadako pang sospek huli sa pagkakaembwelto sa illegal na droga. Sa presente, nasa kustodiya na kang otoridad ang mga nakumpiskar na illegal na droga asin iba pang paraphernalia. Naatubang naman sa kasong pagbalgar sa Republic Act 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002 ang duwang suspitsado. Para sa mga baretang tatak Bicol, Nomer Corporal